Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫлассине вӑраха тӑсмалла мар. Енчен те социаллӑ учрежденисенче сивӗ пулнине туйсан палӑртнинчен маларах та ӑшӑ ярас йышӑну тӑвӑпӑр, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Муниципаллӑ округ пуҫлӑхӗсен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра вырӑнта хӑҫан пуҫлассине тепӗр хут пӑхса тухмалла. Республикӑри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн вара тӳрӗ лини уҫмалла. Вӑл ӑшӑту тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене йышӑнса татса пама пулӑшмалла. Ҫакнашкал хушусем ларура ахальтен янӑрамарӗҫ. Шӑпах вӗсем ҫивӗч респираторлӑ вирус инфекцийӗн чирне аталанасран сыхӑ тӑма май памалла. Чӑваш Енре ерекен чир халӑх хушшинче вӑйлӑ сарӑлас хӑрушлӑх хальлӗхе ҫук. Ҫапах медицина учрежденийӗсем кӗтменлӗхсемпе улшӑнусене хатӗр. Автомобильсен шучӗ ҫителӗклӗ, эмелсен саппасне те кирлӗ чухлӗ йӗркеленӗ. Сыватмӑшсенче грипран прививка тӑвас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Хальлӗхе ку чиртен халӑхӑн 21 проценчӗ сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнче ҫынсем ытларах чирлеме тытӑннӑ. Сӑмахран, ковид-19 амака эрне хушшинче ертнисен хисепӗ ҫурла уйӑхӗнчипе танлаштарсан 4 хут ӳснӗ. Авӑн уйӑхӗн юлашки кунӗсенче ҫивӗчлӗх чакнине сӑнанӑ. Ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Лару-тӑру ҫӳллӗ шайра пултӑр тесен сыватмӑшсенче маскӑсемпе ҫӳремелле, йӗркене пӑхӑнмалла, палӑртрӗҫ канашлура. Юлия Адюкова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.